Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh fun channel aengx zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic. Yie mbuo zoux ziangx ndau zuonx liuz, ih zanc yie mbuo daaih wetv wuov cing-guonx mbiaeic nyei gorn dorh mingh zuangx, mienh muoz-doic. Yie mbuo guaaih daaih haaix nor naaiv, gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax yie mbuo nongc lorz Taiwan oc. Naaiv, wetv daaih bieqc haaix naaiv naaiv. Ga'dorn naaiv benx aqv. Naaiv mangc gaax naaiv. Ndui-ndui naaiv. Nor naaiv. Naaiv zuangx ninh nyei naaiv. Zuangx ninh nyei wuov nyaah naaiv. Zuangx ninh nyaah. Dongh baeqc deix naaiv zuangx duqv cuotv nyei oc naaiv. Haaix? Aa yo, maaih jienv wuom-domh oc naaiv, norm naaiv longx ga'naaiv oc. Yie mbuo laih oc, wetv daaih liuz daaih yie mbuo nzaaux daaih liuz yie mbuo zuangx. Mangc maah, ninh zoux ga'haaix nor. Gunv mingh, gunv mingh. Naaiv ba'hnyangx ninh mbuo zuangx, zuangx daaih lauh lorqc. Zuangx duqv 10 hnyangx lorqc naaiv. Ih zanc zoux ndau daaih liuz oix zuangx aqv. Mv daaih lorz naaiv. Waaic deix oc. Waaic deix oc. Bungx aiv deix mbuo. Manc-manc deix mbuo. Zungv mv buatc niaa naaic. Aa, zuqc lorz nyei mienh muoz-doic aac. Aa, lomh siau niaa. Gong-baeqc hnamv duqv yietc diuh. Aa, jangx ninh dongz deix ni. Hnangv naaiv naaiv, hnangv naaiv naaiv naaiv. Lorz buatc ninh nyei naaiv zuqc hnangv naaiv wuov. Ninh mingh nor mv zuqc. Mv zuqc, mv zuqc, mv zuqc ninh nyei wuov. Ninh nyei wuov jauv aqv. Ninh mbuo zuangx mbaix ov, yiem norm dorngx ov. Da'naaiv ov. Yiem naaiv. Nyei guaaih duqv zuqc hnangv naaiv, mienh muoz-doic naaiv mbuo nzaaux daaih zuangx naaiv, naaiv zuangx ninh nyatv oc. Zuangx ninh ndoih naaiv, mv deix naaiv oc. Naaiv baeqc naaiv, naaiv ga'dorn mv deix naaiv longx oc. Za'gengh mbuo mienh muoz-doic deix mbuo nzaaux daaih nqa'haav nor oc. Deix mbuo zuangx bun mbuo mangc. Deix naaiv mbuo gaeqv daaih zouv daaih nyanc bun meih mbuo mangc. Caux jienv mbuo mangc gaax haaix nor. Mv dauh guaaih, guaaih deix mbuo nzaaux nzaaux daaih nor, mienh muoz-doic. Nyatv baeqc naaiv buatc aqv. Naaiv, nyatv naaiv yie mbuo zuangx, yie mbuo nzaaux zunv daaih liuz. Nzaaux zunv daaih hnoi mbuo zuangx daaih naaiv. Daaih naaiv. Camv gauh ov, naaiv zuangx hingh lorqc naaiv. Ninh za'dorng cuotv naaic, ka'dorn naaic za'orqc. Za'dorng cuotv mbuo zungv daaih buatc baeqc. Mv diuh mv benx. Nzengc longx nyei camv aqv. Naaiv duqv cuotv nyei, mv diuh mv yaac. Camv gau naaiv. Camv camv. Naaiv, naaiv, zuqc zuangx mv zeiz. Gorngv daaih daic liuz saah mv daaih. Ga'naaiv, ga'naaiv baeqc naaiv, mbuo haaix naaiv. Ga'naaiv. Ok. Caux jienv mbuo mienh mangc gaax maaih daaih zoux duqv cen duqv cuotv fai mv cuotv. Caux jienv mbuo mangc gaax oc, deix mbuo nzaaux gaax haaix nor oc. Zuangx ninh nzungh, zuangx ninh nyatv hnangv naaiv, cing-guonx mbiaeic oc. Naaiv mienh muoz-doic, ninh cen cuotv daaih haaix naaiv naaiv. Yie mbuo zorqv naaiv daaih. Naaiv buatc baeqc nyei deix naaiv. Naaiv baeqc naaiv, buatc naaiv baeqc naaiv mbuo zuangx. Ndau wuov gorngv dorngc gorx mbiaeic mingh ndau wuov cing-guonx mbiaeic mienh muoz-doic. Yie mbuo wetv cuotv daaih liuz, yie mbuo maanc zuangx, bungx jienv wuom liuz maanc zuangx naaiv. Camv gau ga'naaiv baeqc naaiv buatc nyei naaiv. Naaiv yie mbuo zorqv cuotv daaih jaiv ga'nyiec liuz daaih yie mbuo nzaaux mingh ndui zunv naaiv, ninh cen cuotv daaih nor naaiv. Ninh nyei nzungh longx jiex ndaangc mienh muoz-doic nyungc ga'naaiv naaiv. baeqc nzengc naaiv, uv, camv nzengc muoz-doic ga'naaiv. Fengx nqoi nie. Ninh mbuo zuangx ninh baeqc nzengc naaiv, naaiv nor naaiv baeqc naaiv. Daaih ndui zunv. Naaiv nor naaiv. Naaiv ninh zuangx liuz lauh haic lorqc, mv deix naaiv. Ninh zuangx liuz lauh haic, nor suiv dorngx. Daaih zoux ndau daaih zuangx naaiv. Daaih ninh nor hlor jienv mingh naaiv. Ninh hlor jienv mingh guetv lorqc. Guetv deix mbuo daaih nzaaux daaih mingh zuangx mingh, muoz-doic caux jienv mbuo mingh oc. Deix mangc gaax mbuo nzaaux duqv ndongc haaix camv oc. Zuangx la'gorx mbiaec, cing-guon mbiaec oc. Gorngv dorngx meih zuangx cing-guon mbiaec lo mienh muoz-doic aac. Zuangx jienv mangc deix ndau wuov, dongh a'hnoi mbuo zoux wuov. Taux naaiv ndeic daaih loh, mangc ninh zuangx naaiv. Haiz naaiv la'gorx haaix nyungc ga'naaiv? Cing-guon mbiaec. Haiz mbuo zuangx duqv ziex diuh nyei naaic. Haiz i meih yaac haiz. Haiz ninh mbuo zuangx haiz mbuo oix yie wetv. Haaix nor zoux? Naaiv nor naaiv. Njaaux hlo oc. Naaiv zuangx ga'naaiv naaiv. Naaiv hnangv naaiv zuangx. Ov, naaiv biopv ndeic naaic. Naaiv mienh muoz-doic, cing-guon mbiaec. Haiz gaax dorh naaiv zuangx naaic. Ziex naaiv hnyouv la'gorx mbiaec fai hnyouv mbiaec? Naaiv gaengh, naaiv gaengh cuotv lorqc, cuotv daaih hnangv nyei lorqc. Dinh hnoi cuotv daaih yie mbuo naaiv nor biopv yietv dieh fangx gaax. Daaih zuqc nor mbuo nzipv daaih. Ninh nqorngv naaiv gu'nguaaic bung. Oc, hnangv naaiv. Nyei mv zuqc gan naaiv guangc. Mangc wuov mienh muoz-doic, mangc Meiv Guoqv mienh zuangx aqv. Da'nyeic ninh mbung. Naaiv mbu'ziex hnoi ninh haih cuotv yietc norm 10 lengh hnoi cuotv hnangv. Dinh hnoi cuotv yie mbuo ziux mbuo mangc oc. Haiz mbuo daaih zuangx hmuangx deix fai ganh nyaiv siang. Huaav zuqc maaih camv nyei aqv. Nzaaux hlo gau, njunh njunh nyei ndorm haiz. Ok, caux jienv mbuo mingh zuangx gaax, haiz naaiv zuqc cuotv deix naaiv mbuo nyanc aqv. Jienv mbuo mingh zuangx oc, deix mbuo zorqv ga'naaiv zuangx ziangx daaih mangc gaax haaix nor. Haiz naaiv ziemx wuom oc. Oc, naaiv ziemx wuom daaih naaiv. Naaiv mbuo wetv ndiev maengx daaih oc, mienh muoz-doic aqv. Wetv ndiev maengx daaih. Zuangx gaengh cuotv oc, ninh mbuo hietv. Benx norm longx oix zuqc maaih jienv ninh nyei wuov, maaih jienv ninh nyei nyueiz, jienv ninh mueic wuov baeqc nyei. Zuangx ga'naaiv longx diex lorqc. Ngiuv faix se zuqc japv guangc naaiv. Naaiv se maaih ninh a'leiz nyei wuov naaiv. Naaiv gapv nqoi naaic. Juv yietc caux jienv daaih ndau zoux gong. Zuangx mangc gaax haaix nor, mienh muoz daaih tin cuotv daaih gaax haaix nor, benx haaix nyungc oc. Benx mbiaec fai benx nyungc oc. Ei, mbuo deic-bung maaih mborqc maaih nyei aqv. Mbuo deic-bung buatc jiex nyei aqv. Hnangv jangx mv buatc jiex nor, la'kuqv. Mienh zuangx lorqc. Zungv zuqc cuotv daaih niaa. Meih gorngv naaic mbuo haaix nor zoux nor hnoi naaic. Yie gorngv nzeix nqaai daic nyei aqv. Naaiv se mbuo henv nyei oc. Janx yie mbuo maaiz wuov nor dapv jienv ndau mbuoqc dapv tong wuov, doi jienv ndau mba'mborngx nqaai, mbuo gorngv naaic mv benx nor. Oc, hnangv naaic. Zuangx gauh cuotv siepv daaih. Mbuo maaiz daaih hnangv naaiv. Gauh mangc naaiv loh. Naaiv deix mbuo ganh nyei mbuo wetv cuotv daaih ginv, janx nyei daaih dapv jienv mbuoqc mba'mborngx nqaai. Ok, caux jienv mbuo mingh maah, dangh ninh ginv ziangx daaih liuz, yie mbuo zuangx naaiv zuqc ginv maaih nzungh longx wuov deix maaih zuangx. Caux jienv mbuo mingh dangh yie mbuo zuangx gaax haaix nor oc. Zuangx la'gorx mbiaec ih hnoi aqv. Zoux ziex hnoi aqv, za'jang zoux ziangx deix ndau naaiv. Laih ndau laih ziex hnoi nyei. Guangc duqv 10 hnyangx aqv, hluo daaih jaa-dorngx haaix nyungc lorz mv buatc. Nauv waaic nzengc, hlieqv jiex nzengc, jiex nzingx waaic nzengc. Ok. Ih zanc daaih buangh mbuo mienh muoz-doic mbuo zuangx daaih ga'naaiv oc. Zuangx loh mienh muoz-doic naaiv. Daaih wetv kuotv. Naaiv ninh wetv kuotv daaih wuov zuangx naaiv nor naaiv. Yietc ndunh. Naaiv ginv ninh mv bung nyaah, ninh guaaic bung naaiv motv njiec naaiv, mbuo zuqc hietv nitv deix wuom naaiv, wuom cuotv dongh naaiv oc. Deix mbuo bungx ga'naaiv daaih hietv nitv deix wuom naaiv, ninh ndau wuov maaih wuom njiec mingh yungz ninh wuov. Ni nor ni, naaiv benx waac benx yaac ka'dau naaiv. Hietv jienv njiec bung ov norm ndorn nyei. Hietv jienv nor naaiv nor biopv biopv jienv naaiv. Gorngv cuotv siepv nyei nor. Mbuo mangc gaax. Ninh oix cuotv siepv mv cuotv mv hiuv aqv. Gorngv ninh mv cuotv nor mbuo heuc ninh yaac mv cuotv, yunh nor naaiv daic nyei mbuox. Miev yaac maaiz nzoih. Biopv jienv. Nor niaa, mienh muoz-doic. Nor naaiv, cuotv fai mv cuotv aqv? Ga'ndiev bung. Nor, diuh naaiv, o, buo diuh diuh naaiv se longx suv loh. Kuaax yuonh nzengc. Zuangx jienv diuh hnoi muoz-doic. 10 lengh hnoi liuz yie mbuo daaih jaengv bun mbuo mangc maah. Zanc jangv zuangx hnangv. Caux jienv mbuo zuangx jienv mingh dangh gaax, zuangx duqv mbu'ziex maah. Dauh wetv jienv mingh. Yie mbuo nor zuangx jienv mingh. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax deix mbuo zuangx gaax nor oc. Yie mbuo mingh zuangx daaih ga'naaiv oc. Huaav daaih wetv kuotv. Huaav daaih wetv kuotv aqv. Dorh zuangx naaiv. Ninh huaav zorqv ninh gorn daaih naaiv, mienh muoz-doic. Naaiv, zoi jienv naaiv, biopv jienv. Nor naaiv, Iu-Mienh zorng la'gorx mbiaec, zorng cing-guonx mbiaec haaix nor niaa. Niaa. Iu-Mienh zuangx wuov ninh nyei nyaah yie guaaic bung ov. Ninh nyei nyueiz, ninh nyaah wuov ninh mueic fai hiuv ga'naaiv ni. Baeqc ninh naaiv guaaic bung naaiv mienh muoz-doic naaiv. Hnangv naaiv cingx daaih zuangx duqv cuotv naaiv, bung naaiv. Mbuo lorngx ga'naaiv liuz aqv. Biopv jienv. Nor naaiv ziangx naaiv, naaiv mbuo daaih huaax yuonh mingh hnangv. Daaih hnangv naaiv hnangv. Naaiv bung naaiv ga'ndiev, bung naaiv gu'nguaaic. Naaiv faaux daaih nor liuz, zorqv hietv jienv, hietv nitv jienv deix wuom. Nor naaiv ziangx naaiv mienh muoz-doic nor naaiv. Mangc gaax dauh wetv niaa, ndau niaa, cekc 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 niaa. Wetv ndau. Mv zeiz oc. Ni haaix nor niaa. Yie mbuo zuangx mingh mangc gaax deix mbuo zuangx duqv mbu'ziex diuh maah mienh muoz-doic. Kei caux jienv mbuo mingh oc. Deix gaax mbuo zuangx duqv ndongc haaix camv. Mingh naaiv zuov, zuov jienv mangc gaax mbuo mienh muoz-doic aac. Nor naaiv deix loz-yaang naaiv, nzipv daaih zorqv nyatv jienv. Wuov, bun ninh cuotv wuom. Deix naaiv zuqc nzipv nzengc deix naaiv. Deix naaiv, taux mv jiex nqan ganh daaih zoux hnyouv. Jiex nqan ninh bungx bieqc ndeic. Ni, mv deix naaiv baeng bieqc ndeic nor, mienh muoz-doic naaiv, deix yie mbuo bungx wuom ga'naaiv daaih naaiv. Naaiv, mv diuh zuqc borqv mv diuh. Naaiv mienh muoz-doic nor naaiv, yie mbuo japv daaih borqv jienv nor naaiv. Wuom ga'naaiv daaih bieqc huaav ndeic mi'aqv. Haaix naaic zoux hnyouv naaic? Borqv wuom fai zoux hnyouv? Borqv wuom. Bieqc huaav ndeic orqc. Naaiv, yie mbuo borqv, yie mbuo borqv dangh wuom mangc gaax haaix nor. Borqv ziangx wuom daaih liuz, yie mbuo bungx wuom loh. Bungx jienv mingh, zuangx jienv mingh. Deix zungv maaih deix zungv zuangx jienv cong naaiv. Zuangx cong mv gaengh maaih wuom naaic. Ok, zorc dorng, zorc dorng zoux wuom oc, mienh muoz-doic. Yie mbuo bungx dangh wuom ziangx liuz, borqv dangh wuom oc. Caux jienv mbuo mangc gaax yie mbuo zoux ga'haaix nor maah. Hietv dorngc aqv, hietv dorngc aqv. Zuqc bungx gan, zuqc bungx gan butv ziqc ndiangx daaih, mienh muoz-doic. Naaiv, mbietc jienv naaiv. Ga'naaiv niouv nduotv fai? Daaih oc, duqv gaengh oc. Butv biouv oc. Nor daaih. Bungx gan butv mingh. Zuqc hnoi zeix daaih maah. Zeix daaih maah. Jangx naaiv la'kuqv mienh aav. Nor, gaax meih longc taux haaix gaax gaax. Nyei naaiv. Duqv gaengh oc gaax. Duqv gaengh oc. Mangc gaax naaiv, zuqc bun naaiv ninh. O, horpc mi'aqv loh, zuqc bun naaiv yietc norm kuotv naaiv mingh wuov ndeic. Nyei naaiv. Mv diuv naaiv daaih ok lorqc, gaav baengv jiex naaiv ok lorqc. Ok nzengc lorqc. Diuv naaiv, diuv nor mv longc aqv. Oc, nie, mv diuv, mv diuv daaih naaiv. Diuv nie, nie gaax. Hnangv horpc mv diuv daaih naaiv. Diuv mingh wuov, diuv mingh wuov, diuv mingh wuov mborqv. Deix meih zuqc gaatv naaiv hnangv naaic naaic. Nor mienh muoz-doic baeng yaang aqv, zuqc bun diuv naaiv, diuv naaiv doix zaqc naaiv, bangc naaiv borqv jauv, bungx wuom zoux huaav aqv. Ok, mienh muoz-doic, yie mbuo borqv dangh yaang oc. Borqv dangh wuom-jaangh, borqv dangh wuom, dorc dangh wuom. Dangh mangc gaax yie mbuo zoux ga'haaix nor maah. Maaih aqv. Mienh muoz-doic aac, yie mbuo zuangx gau wuov, wuov ninh ga'naaiv yaang nzengc mingh naaiv, zaqc daaih guetv naaiv, o, camv haic wuom deix guetv daaih naaiv. Mv jangx dorh tong daaih naaiv, guetv daaih naaiv, yie mbuo dorh naaiv mingh zuangx naaiv. Yie mbuo zuqc daaih nzaaux naaiv, mienh muoz-doic naaiv. Jimv zorqv tong naaiv naaiv. Guetv naaiv loz-gorn mingh zuangx, mienh muoz-doic aac. Nor naaiv maaih ninh guetv naaiv. Ninh guetv daaih nor naaiv. Yie mbuo dorh naaiv loz-gorn mingh zuangx, o, deix camv haic. Jimv zorqv tong daaih dapv jienv. Zuangx duqv ndau wuov biei diuh lengh aqv. Liuz hieh dangh aengx nzaaux deix duqv mingh zuangx. Naaiv maaih ninh waan maaih nor naaiv. Mv deix dorngx nangh maah, wuov maengx deix dorngx gauh maaih camv. Wetv nyei gorn zuangx hnangv, mienh muoz-doic. Nor naaiv. Bungx maaih niaa. Mv deix maaih. Bungx deix mv buatc maaih, mienh muoz-doic. Nzaaux hlo haic, njunh njunh nyei. Yie mv zorqv tong daaih nzaaux dangh. Deix ga'naaiv gorn. Lamh ziangx lo, mienh muoz naaiv. Zorqv dangh guetv daaih laengz hngaqv aqv. Cingx mbuo guetv wuov, guetv daaih nzaaux cuotv hngaqv daaih nongc naaiv zuangx ninh nyei. Zuangx ninh nyei nyoi, zuangx ninh m'zing fai zuangx ninh haaix ga'naaiv haaix gorngv lorqc. Zuangx ninh haaix nyungc naaiv, zuangx ninh nyatv. Zuangx ninh haaix nyungc ga'naaiv mbe. Cing-guonx mbiaec lorqc, mbuo mienh waac nor yie mbuo nor heuc lorqc, mv baac mv duqv. La'gorx mbiaec fai? Nyungc zuqc hnyouv heuc cing-guonx mbiaec. Mv duqv heuc nyungc ga'naaiv. Yie mbuo deic-bung yie mv duqv nyanc jiex nyungc ga'naaiv naaiv. Naaiv jaax nyei oc, mienh muoz-doic, nyungc ga'naaiv naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung naaiv weih. Weih gorngv laih coix naaiv nyungc ga'jaax jiex oc. Oc, maaih nyungc ga'jaax naaiv maiv haah. Mv nyungc ga'jaax nyei aqv. Naaiv naaic ndau wuov hnangv gorngv yietc pauh naaic, dongh longx nyei naaic camv ndorn nyei. Jaax nyei mienh muoz-doic. Gorngv deix mbuo deic-bung gouv bun mbuo muangx lorqc. Yiem naaiv deic-bung mienh naaic hiuv nyei lorqc, mv baac maiv hiuv duqv meih mbuo Vietnam fai mienh muoz-doic maaih mv maaih. Janx-Taiv naaiv maaih nyei aqv, Janx-Taiv maaih nyei aqv, mv hiuv. Deix ndaangc mbuo daaih nyanc mv jiex. Daaih nyanc mv jiex liuz, mv hiuv taux naaiv deic-bung caux jangx buatc duqv Vietnam maaih maaih mv hiuv. Deix hnoi mbuo gaeqv, mbuo mangc gaax maaih mienh muoz-doic, ga'hnangv mbuo deic-bung naaiv. Ei naaiv juiz mingh gorngv maaih juiz mingh Vietnam duqv nyei oc, nyungc ga'naaiv naaiv oc. Ziemx ndorn naaiv juiz mingh. Ok, mienh muoz-doic nor, caux jienv mbuo mingh. Deix mbuo zuangx dangh gaux, yie mbuo zuangx lamh ziangx oc. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax. Caux jienv mbuo zuangx. Meih mbuo mangc yie mbuo zuangx hnangv lorqc. Mbuo daaih taux tengx mbuo zuangx. Mv hitv naaiv mienh muoz-doic mv nongc ga'naaiv wetv loh. Nongc loz-hnoi mbuo zung porng wetv loh. Ziangx loh mienh muoz-doic, yie mbuo zuangx ziangx loh. Yie mbuo zuangx ziangx loh mienh muoz-doic, dih hnoi mangc gaax haaix nor oc. Dih hnoi mangc gaax haaix nor, cuotv daaih mangc gaax benx haaix nyungc. Naaiv, ninh zuangx maaih haaix nor maah. Haaix nor naaiv, gueix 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 daaih dapv bieqc mingh. Haaix nor, naaiv, zuangx hitv dangh hnangv lorqc, ziangx lorqc mv deix naaiv. Zuangx dorng jiex mienh muoz-doic wuov. Wuov jiex zuangx taux naaiv. Naaiv zuangx taux jiex, wuov jiex zuangx taux naaiv. Ok, mienh muoz-doic aac, yie mbuo zuangx la'gorx mbiaec nyei jauv nzengc njiec mbuo naaiv. Zuov jienv ninh cuotv daaih mangc gaax haaix nor oc mienh muoz-doic. Zuov jienv ninh cuotv daaih laaix, yie mbuo daaih gaeqv daaih ziux bun meih mbuo mangc maah. Mangc gaax ih hnoi naaiv, wuov faah hlaax saeng-10, janx nyei hnoi naaiv. Mangc gaax mbu'ziex hnoi yie mbuo daaih gaeqv oc mienh muoz-doic aac. Caux jienv yie mbuo mingh mangc gaax oc. Zuangx ndau wuov, zuangx la'gorx mbiaec nyei jauv nzengc jiex mbuo naaiv loh mienh muoz-doic naaiv. Za'gengh gauh maengx maengc wuov. Ih hnoi yaac borngz daaih nziaaux nyei. Naaiv buangh meih mbuo yiem diev norm hnoi mienh muoz-doic mangc gaax njang hnoi yie mbuo mingh haaix ndau zoux hnyouv. Daaih ziux bun meih mbuo mangc mienh muoz-doic. Ih norm hnoi naaiv buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo mangc oc. Baengh orn nyei zungv dauh dauh bun meih mbuo sin zaangc wangc siangx oc, aengx ganh buangh jiex oc.